Moin, mien Leev. Ik frei mi bannig, dat du hüüt hier mit mi, de Lisa, tohopen mediteren möchst. Wi laat dat ole Johr gahn un tankt Kraft, Energie un Sünnenschien för dat tokamen Johr. Üm antofangen, maak di dat eerstmal so richtig kommodig. In Sitten oder Liggen. So, wo du dat an'n leevsten hest. Ruckel di noch mal so'n beten torecht. Wunnerbor. Un so, dat du di nipp un nau wohlföhlen deist. Legg dien Hännen entweder op dien Knie oder, wenn du liggen deist, neven di mit de Innensieten na baven. Nu kiek mal na baven, so as wörrst du een Punkt twischen dien Ogenbrunen ankieken. Holl den Blick een Moment. Atme deep in un ut. Mit dat Utaten maakst du de Ogen dicht un laat de Ogen ok wedder to en entspannten Position torüchfinnen. Verlööv di, all dien Muskeln uttospannen. Allens dröff sik nu utspannen. Allens kann loslaten warrn. Dien helen Lief spannt sik deep ut. Ik tell nu von 10 na 1. Un mit jedeen Tall spannst du di mehr un mehr ut. 10. Du markst, wo allens sworer un sworer warrt. 9. Du spannst di deper un deper ut. 8. Noch deper. 7. Laat allens los. 6. Spann all dien Muskeln ut. 5. Deper un deper. 4. Du kannst loslaten un deep utspannen. 3. Du markst, wo du sworer un sworer warrst. 2. Du lettst noch deper los. 1. Du büst angenehm un deep utspannt. Von hier ut kiek in dien Hart. Föhlst du de Energie von dien Hart? Verbind di bewusst. Föhl, wo dien Hart slaan deit. Föhl de Kraft. All de Kraft strahlt in dien helen Lief. Stell di nu en Tietstrahl vör. En Tietstrahl, de im Januar anfangen deit un bit Dezember rieken daut. Du steihst nu an Januar. Du geihst de eersten Schritt un lösst den Januar, den verleden Januar von düssen Johr, Revue passeren. Mit wat för Wünsch, Drööm un Ideen büst du in düsset Johr start? Laat allens nochmal opkamen, opdükern. Segg Danke för allens, wat den Maand passeert is. Allens, wat weer, weer richtig. Gah wieder an den Tietstrahl lang. Gah den Februar entlang. Wat hest du im Februar beleevt? Wat för Minschen weren op dien Weg? Wat hest du daan? Un wat hest du föhlt? Gah in dien egen Tempo jedeen Maand lang. Sluut jedeen Maand heel dankbor af. Egal, of dat goot ween is or hart weer. All dat is dien Leven. Schenk jedeen Moment, jedeen Maand en Danke. Sluut jedeen Maand mit Leev af. Holl in jedeen Maand kort inne, segg Danke un gah vull Leev wieder. Wat hest du lehrt all de Maand? Wat nimmst du von jedeen Maand mit in dat ne'e Johr? Oder wat möchst du ok in den Maand laten? Bist du im Dezember ankamen? Segg Danke von Harten för dat Johr, för all de Minschen un all de Wunner. Nu töövt op di en ne'et Johr, vull Wassen, vull Freed. Nimm di den korten Moment, üm dat ole Johr aftosluten. Dreih di noch eenmal üm un kiek den helen Tietstrahl rünner. Smuus di dat Johr entgegen. Du föhlst nix as Leev un wo dankbor du büst. Wedderhaal för di sülm: Danke för düsset Johr, för all de Freed, för all dat Wassen, för all de besünnen Momenten. Ik bün vullstännig. Föhlt sik noch wat nich vullstännig an? Nimm di en Moment. Möchst du noch en Minschen vergeven? Oder di sülm vergeven? Vergeev jem oder di. Se hebbt di Lektionen lehrt. Op dien Weg mehr un mehr to di sülm. Segg to di sülm: Ik vergeev allens, wat mi negativ mit dat verleden Johr verbinnen deit. Smuuster un segg en letztet Mal Danke. Denn dreih di üm. Vör di liggt dat ne'e Johr. Du sühst en wunnervullen, guldenen Tietstrahl. Du steihst heel an Anfang. Nimm di en Moment. Wat is dien Droom för dat tokamen Johr? Keen möchst du ween? Wat möchst du lehren? Wat möchst du erschaffen? Un wat möchst du loslaten? Kiek in de 12 Maand, in de Tiet, de op di töövt un so vele wunnervulle Överraschungen för di paraat hollen deit. Du löppst den Tietstrahl lang. All de Maand vör di. Stell di vör, wat du allens beleven warrst. Gah bit to'n Enn. Von Januar bit Dezember. Stell di bi Dezember hin, dreih di üm un föhl, wo goot sik dat anföhlen deit, dat vulle Johr in dien Kraft leevt to hebben. Magst du de Kraft, dat Vertruen un de Leev in di sülvst? Föhl dat mit jedeen Zell von dien helen Lief. Keen büst du in een Johr? Wat hest du lehrt? Wat hest du di för Entscheiden drapen? Verlööv di, den Tietstrahl wedder torüch to gahn. Geneet jedeen Schritt mit een Smustern. Du büst dien Kraft. Geneet dien Leven. Geneet jedeen von dien Dag. Un maak jedeen Dag to dien Wunner. Kumm wedder torüch in dat Hier un Nu. Föhl dien Lief. Föhl de Energie. Föhl dat Licht. Föhl de Kraft. Bliev noch kort un still mit di, indem du dat Ole loslaten deist un vull ne'er Energie in dat tokamen Johr starten warrst. Wees opmerksam to dien Hart. Laat dien Hart vull Dankborween strahlen. Dien Leven is för di. Dien Leven entsteiht dörch di. Du büst Leev un du büst Licht. Dat Leven töövt op di. Du kannst in dat ne'e Johr gahn, vull Kraft, Energie un en breet Smustern. Legg dien Hänn tohopen op dien Hart. Laat en Smustern op dien Gesicht opdükern. Atme deep in un lang ut. In un ut. Föhl de Kraft un maak de Ogen apen. Nimm de Leev, Energie, Kraft un dat Smustern mit in dien ne'et Johr.